Wel, croeso arbennig i'n siaradwyr ni heno, a mae'n fraint ac yn bleser cael cyflwyno siaradwr cynta, Frank Olding. Brodor o Went yw Frank. Cyn ymddeol yn gynnar, bu'n gweithio yn y sectorau treftadaeth ac archeoleg am dros 10 mlynedd ar hugain. Ef oedd cadeirydd pwyllgor gwaith Eisteddfod Genedlaethol Sir Fynwy a'r Cyffiniau yn 2016. Gyhoeddwyd 2 gyfrol o'i farddoniaeth gan Wasg y Bwthyn, sef Mynydd Du 2012 ac Eilyn 2019. Hefyd yw awdur archeoleg ucheldir Gwent a gyhoeddwyd yn y flwyddyn 2016 a gyhoeddwyd gan Gomisiwn Brenhinol Henebion Cymru. Mae'n aelod o Orsedd y Beirdd ac yn gymrawd Cymdeithas yr Hynafieithwyr, yr FSA. Ef yw llywydd anrhydeddydd presennol Cymdeithas Carnhianawg. Nid yw'n ysgol y haig o fath yn y byd yn ei eiriau fe ei hunain, dwi'n siŵr bydd yn darbwyllo ni'r gwrthwyneb heno, ond mae ganddo ddiddordeb byw iawn yn rhaddodiad Cymraeg Gwent a'r Cyffiniau. Mae'n fraint ac yn rhydedd i gael y croesawu chi yma, Frank, ac i'n edrych ymlaen yn fawr a glywed eich cyfraniad heno. Diolch o galon i chi. Diolch. Fi'n gobeithio bellach bod chi'n gweld y llun cyntaf. Diolch am y gwahoddiad. Thomas Phillips a'r Llyfrau Gleision, dihiryn neu arwr, efallai nad y llun yma yw'r lle byddech chi'n disgwyl i ni ddechrau, ond bydd modd esbonio nes ymlaen am wisg rhyfeddol Thomas Phillips yn y llun. Ganed Thomas Phillips yn Ynys y Garth, rhes o fythynod bychain gyferbyn â gwaith haearn Clydach yn Sir Frycheiniog ym 1811. A dyma y rhes erbyn hyn a gwaith haearn Clydach o'r awyr ac adluniad ohoni fel oeddi pan gafodd Thomas Phillips i eni yno ddechrau bedwaredd ganrif ar 15. Ym 1824 symudodd i Gasnewydd i hyfforddi fel cyfreithiwr, ac yno buodd yn gweithio mewn partneriaeth â Thomas Prothero, cyfreithiwr arall o'r dre, tan 1840. Daeth yn ddiwydiannwr ac yn berchenog lofeidd, gan fyny bod angen rheoli'n llym ar fywydau'r gweithwyr, ond roedd hefyd yn dair yn erbyn anghyfiawnderau fel y system trac a'r pai hir. Yng Nghasnewydd, daeth yn weithgar iawn yn mywyd gwleidyddol y dre, ac roedd yr olyniaeth gwleidyddol rhwng John Frost a Thomas Phillips. Daeth i'w llanw yn gwrthryfel y siartwyr yn mynd yn ôl i'r 1820au. Roedd John Frost wedi llyfurio am ddegawdau i sicrhau hawliau pleidleisio i'r werin. A'i brif wrthwynebwyr ar y pryd yn y dre roedd Thomas Prothero, clerc y dre, William Brewer, y crwnar, a Thomas Phillips ei hun. Erbyn yr argyfwng arweiniodd at y ddeddf ddiwygio ym 1832, daeth ei Frost yn fwy radical i farn a datganodd bod diwygwyr cymhedrol fel Thomas Phillips yn enemies of the people. Wedi dweud hynny, roedd Frost o'r barn bod Thomas Phillips, one of the most noisy brawlers for reform, yn y cyfnod o ymgyrchu ar gyfer y ddeddf ddiwygio. Roedd na ddeuoliaeth felly yn agweddau Thomas Phillips ar y pryd, ond pan ddaeth y ddeddf, wnaeth fawr o ddim i ehangu hawliau pleidleisio a chwerw bu siom y rhan fwyaf o'r ymgyrchwyr. Ar y cychwyn, ymateb Frost a'r llaill oedd ymgyrchu trwy'r system gwleidyddol. Roedd Thomas Phillips hefyd am ddiwygio'r system pleidleisio, ond gan bwyll. Yn y bôn, chwig cymhedrol oedd e. Nawr roedd Deddf y Corfforaethau 1835 wedi creu cynghorau etholedig i reoli'r bwrdeistrefau newydd a greuwyd yn sgil y ddeddf ddiwygio, gyda phob treth dalwr a'r hawl i bleidleisio, bod chydig iawn o'r rheini ym mhob bwrdeistref beth bynnag.
Felly, yn sgil y newidiadau hyn, fe lwyddodd John Frost i gael ei ethol yn faer Casnewydd ym 1836, ond aflwyddiannus fu ei gyfnod fel maer gydag ymgecri chwerw ymhlith ei ddilynwyr ei hun. Llwyddodd y chwigiaid wedyn i gipio swydd y maer am 2 blynedd o'r bron, gyda Thomas Phillips ei hun yn dod i'r brig ym 1839. Enynnodd hyn oll fwy fyth o chwerder yn y berthynas rhwng Frost a Thomas Phillips. Yn y cyfamser, roedd ymgylch y siartwyr wedi dechrau o ddifri. Ac yn 1838, sefydlodd John Frost y Working Men's Association yng Nghasnewydd i ymgyrchu dros y siarter. Erbyn mis Ionawr 1839, roedd mwy na 400 o siartwyr wedi cofrestru yn y dre. Ac ym mis Chwefror 1839, anfonodd arweinwyr canolog y mudiad Henry Vincent, areithiwr ifanc, charismataidd i dde Cymru i efengylu dros yr achos. Daeth ei miloedd i glywed ar hyd a lled Morgannwg a Gwent, a daeth yn fuan iawn yn arwr ymhlith y werin. Wrth anerch cyfarfod o gannoedd o bobl yng Nghasnewydd, dymunai Henry Vincent weld Thomas Phillips a'i bartner Thomas Prothero yn crogi ar y lamppost y tu ôl iddo. Roedd hi'n amlwg felly bod teimladau ar ddwy ochr y ddadl yn caledu ac yn chwerwi, ac roedd Thomas Phillips yn anfon llythyrau rheolaidd at y Llywodraeth yn Llundain yn rybuddio bod nifer y radicaliaid lleol yn tyfu ac eithafiaeth eu agweddau yn gweithygu o ddydd i ddydd. Erbyn mis Ebrill, roedd Thomas Phillips yn ofni y bydda Casnewydd yn nwylo'r mob cyn bo hir, ac ysgrifennodd at yr ysgrifennydd cartre i'w atgoffa nad oedd na chwnstabliaid arbennig na milwyr yn unman o fewn milltiroedd i'r dre. Ym mis Ebrill, cyhoeddodd Thomas Phillips orchymyn yn gwneud carfodydd cyhoeddus yn y dre yn anghyfreithlon, yn rybuddio'r cyhoedd rhag cynnal y fath gyfarfodydd ac yn gwahardd tafarnwyr rhag caniatáu i siartwyr ddefnyddio eu tafarndai. Ymateb Frost oedd datgan eto fyth bod Thomas Phillips yn enemy of the people, a bod ei ysbysiad yn ddatganiad o ryfel yn erbyn hawliau'r bobl gyffredin. Erbyn hyn, roedd boneddigion y sir hefyd yn sefydlu Associations for the Protection of Life and Property, ac roedd Thomas Phillips yn frwd iawn ei gefnogaeth iddyn nhw. Trefnodd cyfarfod o 100 o bobl gyda phrofiad fel marchfilwyr, sef y yeomanry, yng Nghaerllion. Hynny wrth gwrs tu allan i Gasnewydd, dre ei hun, ac felly yn gyfreithlon. Daethant i gael ei adnabod fel y Christchurch Yeomanry. Hawliodd y siartwyr bod yr holl fusnes yn cynllwyn gan Thomas Phillips a'i gefnogwyr, a'i bod yn cael ei harfogi yn gyfrinachol gan yr ysgrifennydd cartre, ac roedd y siartwyr yn hynny o beth yn iawn hefyd. Ym mis Mai, llwyddodd Phillips i sicrhau bod Henry Vincent yn cael ei arestio yn Llundain. Anfonwyd Vincent i Drefynwy i gael ei erlyn am gynllwyn a chynulliad anghyfreithlon, ac fe cafwyd yn euog a'i ddedrydu i 12 mis yn y carchar. Ym mis Mai, daeth 30,000 o bobl at ei gilydd mewn rhali enfawr yn y coedion yn galw am ryddhau Vincent. Roedd siartwyr ar hyd a lled y deyrnas gyfunol wedi bod yn casglu llofnodion ar gyfer deiseb genedlaethol ers misoedd. Erbyn y 12fed o Orffennaf pan gyflwynwyd y ddeiseb i'r Senedd, roedd dros 1,000,000 o lofnodion wedi casglu, ond gwrthodwyd y deiseb. Roedd y siartwyr bob amser wedi bod yn ddwy garfan, y dynion grym moesol a'r dynion bôn braich fel petai, a rhai oedd yn barod i godi arfe i ennill y siarter. Gyda methiant y ddeiseb genedlaethol, y garfan grym corfforol a orfi, ac ar y 12fed o Awst, cynhaliwyd cynulliad enfawr gan y siartwyr yn Hair Star, Dukestown, ger Tredegar, gyda rhai yn honni bod dros 40,000 o bobl yn bresennol. Erbyn hyn, roedd y siartwyr hefyd yn dechrau arfogi ac roedd gwrthryfel
yn anochel. Ym mis Awst, nododd Confensiwn y Siartwyr dyddiad ar gyfer gwrthryfel arfog. Roedd misoedd Medi a Hydref felly yn gyfnod o weithgaredd mawr ym Mlaenau Gwent ac ym Mlaenau Morgannwg. Ar 3 o Hydref, bu 100 o bobl mewn cyfarfod yn y Royal Oak yn Nantyglo, lle anogodd John Frost hwy i bwyllo, nes bod gweddill Prydain yn barod i godi gyda nhw. Ond mewn cyfarfod cyfrinachol ar ôl y cyfarfod cyhoeddus, cytunwyd i ymosod ar Gasnewydd ar nos Sul y 3 o Dachwedd. Y cynllun oedd i holl siartwyr o bob ran o Sir Fynwy gwrdd ger y Welsh Oak yn Rhysga cyn gorymdeithio lawr Twyn Gwynlliw, sef Stow Hill, i ganol Casnewydd. Yn y cyfamser roedd nhw wedi bod yn cyfarfod yn gyfrinachol mewn wahanol lefydd ar weindiroedd Gwent gan gynnwys o gof y siartwyr fan hyn yn trefel uwchben Tredegar. Ar fore Sul y 3 o Dachwedd, roedd Thomas Phillips wedi anfon sgowtiad allan tua'r gogledd i chwilio am y siartwyr. Roedd milwyr o'r 45th Foot yn y Wyrcws a 150 o gwnstabliad arbennig a ddyletswydd yng ngwesty'r Westgate, lle roedd carcharorion o blith y siartwyr yn cael eu cadw. Y bore wedyn, erbyn 8 o'r gloch, roedd Thomas Phillips a'r milwyr yn y Westgate. Ac erbyn 8:30, roedd 5,000 o siartwyr arfog wedi cyrraedd ac roedd y saethu wedi dechrau. Mae'n amlwg bod Thomas Phillips ei hun wedi gobeithio osgoi trais y bore hwnnw, ond yn y diwedd, fe oedd yn gyfrifol am roi y gorchymyn i'r milwyr i danio ar y siartwyr. Wrth agor y ceiadau dros y ffenestri yn y gwesty i hwyluso hyn, cafodd ei saethu yn ei fraich. A dyna fe yn gwisgo rhyw fath o sling eitha mawreddog ar ôl y gwrthryfel. Yn ystod yr ymladd ffyrnig a ddilynodd tu fewn i'r gwesty, ceisiodd o leiaf 3 o'r siartwyr ladd Thomas Phillips a saethwyd 2 ohonynt. Dan y milwyr. Aeth y milwyr ati wedyn i danio ar y dorf trwy ffenestri'r gwesty gan achosi cyflafan. Roedd brwydr y Westgate wedi para am ychydig dros 20 munud. Roedd 220 o bobl yn farw neu ar fin marw y mwy na 100 wedi anafu. Dyma ddisgrifiad un llygad dist. There was a scene dreadful beyond expression. The groans of the dying, the shrieks of the wounded, the pallid, ghostly countenances and the bloodshot eyes of the dead, in addition to the shattered windows and passages ankle-deep in gore. Yn syth ar ôl y gwrthryfel, cafodd Thomas Phillips i urddo'n farchog, ac mewn cinio moethus yng Nghasnewydd ddiwedd Tachwedd, cafodd plat arian enfawr werth 200 bunt ei chyflwyno iddo. Cafodd hefyd ryddid dinas Llundain, aethon ni flaen yn rhinweddu swydd fel cyfreithiwr i baratoi'r achos llys yn erbyn y siartwyr ac yn arbennig i ddod â chyhuddiad o deyrnfradwriaeth yn erbyn John Frost a'r arweinwyr eraill, Zephaniah Williams a William Jones. A dyma rhai o lluniau ar pryd o'r cythrwfwl tu fas i'r Westgate. Dreadful riot and loss of life at Newport. A dyma cofnod yn cofrestr y plwyf o gladdu dwsin o siartwyr dienw yn y fynwent lle mae'r Gadeirlan heddi ar ben Twyn Gwynlliw. Felly, dyma Thomas Phillips yn mynd ati i baratoi'r llys yn erbyn arweinwyr y siartwyr ar gyfer y treial oedd i gymryd lle yn Trefynwy. Ond, yn ei sêl am gyfiawnder, gwnaeth Thomas Price rai pethau go amheus. Yn ystod yr ymchwiliadau cychwynnol, roedd a Thomas Prythero yn cynnig arian a swyddi i'r rheini oedd yn barod i dystio
yn erbyn y siartwyr. Roedd hefyd gan pob diffynnydd hawl cyfreithiol i weld rhestr o'r rhai oedd i dystio yn ei erbyn. Roedd Thomas Phillips ag eraill yn awyddus iawn i rwystro hyn dan y funud ola bosib, a hynny'n gwbl anghyfreithlon. Y canlyniad i'r anghysonderau hyn, bu'n rhaid newid y ddedfryd derfynol ar Frost, Williams a Jones o farwolaeth i alltudiaeth am oes yn Van Diemen's Land. Felly oedd holl ymdrechion Thomas Phillips i sicrhau bod arweinwyr y siartwyr yn cael ei dedfrydu i farwolaeth am deunfadwriaeth wedi mynd ar y chwal erbyn y diwedd. Ar ôl y gwrthryfel, aeth yr awdurdodau'n Llundain ati i ddadansoddi achosion y greiddiau'r terfysg, a daethon nhw i'r casgliad mae natur cynhennus ag afreolus y Cymru Cymraeg oedd prif achos yr helynt, ac yn eironig braidd roedd Thomas Phillips yn rhuthro i amddiffyn y Cymru. It has often been asserted that the insurrection of 1839 was Welsh in its origin and character, and carried on with more secrecy, being contrived by persons who communicated with each other in a language not understood by the authorities. This idea, however, is a mistaken one, for the plan of the rising, if not concerted with Englishmen, was known to some of the Chartist leaders in Scotland and England. Felly, yn fuan ar ôl y gwrthryfel, symudodd Thomas Phillips i Llundain, bod ganddo hefyd gartre o hyd yn Llanelen, yn Sir Fynwy, sef tŷ Llanelen. Cafodd ei alw i'r bar ym 1842 ac yn fuan wedyn gadawodd ar daith o gwmpas rhannau o Ewrop a'r Dwyrain Canol gan ymweld â'r Eidal, Gwlad Groeg, Palestina a'r Aifft. Aeth ar artist ifanc Richard Dadd gydag e. A hynny sy'n gyfrifol am y ffaith bod Thomas Phillips yn cael ei portreadu mewn gwisg arabaidd yn y lluniau godidog yma gan Richard Dadd. Ond wrth gwrs, mae hanes trist Richard Dadd yn wybyddus erbyn hyn. Fe aeth yn y nodiadau fan hyn, mae'n dweud, dioddefodd Dad o salwch meddwl yn ystod y daith. Wel, fe all e'n hollol gwallgo yn ystod y daith. A bu'n rhaid i anfon adre, ac ar ôl iddo gyrraedd adre, wrth gwrs, fe lwyddodd i lofruddio i Dad a treulio gweddill ei oes mewn Salem. Ond roedd Thomas Phillips wedi gyflogi i fynd gydag e i gofnodi y daith yn y Dwyrain Canol. Daeth Thomas Phillips felly yn gwnsler y Frenhines ar ôl hynny, yn gweithio gyda pwyllgorau'r Senedd. Mi oedd e'n weithgar iawn gyda Choleg Aberhonddu, yn llywydd y Society of Arts, cysegrodd lawer o'i amser i hybu addysg, a roddai arian yn hael iawn i wahanol elusennau. Bu farw yn 1867 a chael ei gladdu yn Llanelen. Felly, ar yr olwg gyntaf, nid Thomas Phillips oedd y gŵr mwyaf tebygol o fod yn bleidio'r tambaid dros y werin Gymraeg, ond felly y bu. Yr hyn a'i cynhyrfodd, wrth gwrs, oedd cableddau digywilydd y Llyfrau Gleision. Nawr, byddwch chi ddim yn cael rhyw olwg gytbwys iawn ar y Llyfrau Gleision gen i heno. Mae hynny yn rhagrybydd i chi. Bod cynnwys y Llyfrau Gleision bron yn ystrydebol, dyna un o luniau diweddarach. Bod cynnwys y Llyfrau Gleision bron yn ystrydebol erbyn hyn, ac ymdrechion rhai haneswyr i fychanu ei heffaith ar seicoleg dorfol y Cymru, fe dal yn ei gofio holl atgasedd noeth a dirmig y sylwadau a gyhoeddwyd. Yn ôl y rhai aluniodd yr adroddiad, roedd y Cymru fel cenedl yn frwnt, diog, anwybodus, ofergoelus, anfoesol ac yn anllad o aniwair. Roedd hyd yn oed diddordeb y Cymru mewn diwinyddiaeth yn cael ei ferniadu gan R.W. Lingen MA,
Poetical and enthusiastic warmth of religious feeling, careful attendance upon religious services, zealous interest in religious knowledge, the comparative absence of crime are found side by side with the most unreasoning prejudices or impulses, an utter want of method in thinking and acting, and what is far worse, with a widespread disregard of temperance, of chastity, of veracity, and of fair dealing. A mae'n hawdd anghofio effaith hyn i gyd ar y Cymry. Dyma Jellinger C. Simmons, yn fwy rhag fanllid byth. The evidence given me of the immoral character of the Welsh people, with a few exceptions, tells the same tale. The Welsh are peculiarly exempt from the guilt of great crimes. There are few districts in Europe where murders, burglaries, personal violence, rapes, or felonies on a large scale are so rare. On the other hand, there are perhaps few countries where the standard of minor morals is lower. Petty thefts, lying, cousining, chicanery, drunkenness, and idleness prevail to a great extent among the least educated part of the community. Nawr, roedd merched Cymru dan y lach yn arbennig yn yr adroddiadau, a hefyd y cerddau gweddi. Am ryw reswm roedd y cerddau gweddi hyn wedi troi y meddyliau y comisiynwyr yn fath o Sodom a Gomorrah yng nghefn gwlad Cymru. The great number of nightly prayer meetings and punkai schools lead to bad results. They are places at which lovers agree to meet, from which they return together at late hours. At these schools, young persons of both sexes are congregated together in great numbers and in close contact. Such are the circumstances under which the early life of a Welsh peasant girl is passed. So far from wondering at what is said of them, that they are almost universally unchaste, the wonder would be if they were otherwise. A'r anghydffurfiaeth a'r Gymraeg, wrth gwrs, oedd y bai am hyn I gyd. Am ryw reswm, roedd rhai o'r comisiynwyr hefyd yn poeni am weinyddu cyfiawnder yng Nghymru, bod hynny y tu fas I faes ymchwil comisiwn. The evil of the Welsh language is obviously and fearfully great in courts of justice. It distorts the truth, favours fraud and abets perjury, which is frequently practiced in courts and escapes detection through the loopholes of interpretation. This public exhibition of successful falsehood has a disastrous effect on public morals and regard for truth. The mockery of an English trial of a Welsh criminal by a Welsh jury addressed by counsel and judge in English is too gross and shocking to need comment. Ar ateb y marn y comisiynwyr oedd diddymu'r Gymraeg yn llwyr a hybu'r iaith fain. It would extend the influence and power of the church. Consequence on this would be the general improvement of the people in due deference to their superiors and respect for the law of the land. Well, fe gwylliodd Thomas Phillips rhag y cableddau hyn ar y genedl a fe aeth ati I gasglu deunydd i'w gwrthbroddi. Fel dywedi hunan, born in the Principality, speaking its language and accustomed from my earliest years to associate with its inhabitants, I might claim to speak with the authority of a witness, but I forbear to do so, and when conclusions of the commissioners are impugned, no other materials will be employed than official returns published by the government. Roedd am ddefnyddio dystiolaeth swyddogol gadarn I wrthbroddi honiadau'r llyfrau Gleision. Ffrwyth I ymdrech oedd I gyfrol gynhwysfawr Wales, the language, social condition, moral character, and religious opinions of the people, a gyhoeddwyd yn 1849. Tynnodd Thomas Phillips sylw'r byd I holl anhegwch y llyfrau Gleision. The reports contain deductions hastily drawn, generalizations from few and insufficient particulars, and the gravest imputations on the moral character of a whole people, based upon representations applicable only to particular districts or influenced by exceptional circumstances. Roedd yn arbennig o awyddus I amddiffyn merched Cymru, rhag yr honiadau o anewairdeb ag anlladrwydd.
Imputations upon moral character, especially such as affect the reputation of the women of a whole district, demand a rigid inquiry and a prompt refutation. Such imputations, instead of being cast at random in public reports, which from their character give force and poignancy to the charge, should be conveyed in language carefully weighed and strictly limited to the extent and character of the evil. It is the admission of men who have travelled far and seen much, but in no country have they found women of greater gentleness and interest than the peasant girls of Wales. And yet it is of these young women that language is employed, but so far from wondering that they are almost universally unchaste, the wonder would be if they were otherwise. Amddiffynnodd Thomas Price ei gyd Gymru felly yn ddiflewyn ar dafod. Ond efallai mewn modd brydainllyd braidd sydd yn taro ni, braidd yn estron erbyn hyn, ond oedd yn taro'r nod ar y pryd. These descriptions, penned by English writers, devoured by English readers, and countenanced by English rulers, are circulated not of distant lands, separated from us by wide intervals, but of a people amongst whom Englishmen dwell, with whom they associate and intermarry, and from whom many of the nobles of England are descended. A people distinguished by their courteous bearing, by their hospitality to strangers, and by preserving unimpaired many of the virtues which characterize a primitive life. Fe aeth e ati hefyd I amddiffyn yr anghydffurfwyr a'r dissenters, fel ei gelwid ar y pryd. There are two prevailing models of describing the influence of dissent in that country, of which one consists in attributing to Welsh people more gross immorality and fanatical ignorance, joined to lofty spiritual pretensions, than is found in any other part of Europe, and the other of claiming for them an amount of piety, good morals, and religious information unequaled in any other country. Neither of these methods is satisfactory, and whilst I deplore immoral practices which prevail in Wales, and am grieved by religious divisions and subdivisions, I cannot affirm the superiority of conduct and holiness of life of the English peasantry over those dissenting worshippers who inhabit the mountain fastnesses of my own land. Fel bargyfreithiwr, roedd e hefyd am ddangos y diffyg sail i'r honiadau bod y Gymraeg yn llesteirio gwaith y llysoedd, a bod anhedoniaeth yn rhemp yng Nghymru. No answer has yet been given to the charge of widespread disregard of veracity and habitual occurrence of perjury in courts of justice. The accusation of habitual perjury is confined to one report, and the evidence offered for so serious a charge is inadequate to support an indictment against the whole people. Two gentlemen of Cardiganshire, one of them a barrister and the other a magistrate's clerk, and one gentleman of Breconshire, seem to be the only authorities for this imputation. The barrister says the Welsh language is peculiarly evasive, which originates from its having been the language of slavery. This postprandial deduction was scarcely worth recording in a report on education by a government commissioner, unless upon the principle that it would be buried deeper in a blue book than in any other grave. Mae postprandial yn awgrymu bod rhywun wedi cael gormod I fed cyn wneud y fath sylw. Ym 1846, yn Saesneg, in 1846, not only was there no conviction, but no accusation of perjury in Wales and Monmouthshire. Cynigiodd hefyd ffyrdd ymarferol I wella cyflwr addysg yng Nghymru. Awgrymodd Thomas Phillips yn ddigon call mae'r ffordd orau o gael plant Cymraeg I siarad Saesneg oedd addysg trwy gyfrwng y Gymraeg I hun. Ffolineb oedd I dysgu I ddarllen Saesneg yn unig. In recommending that those children whose native language is Welsh should be so instructed in their own tongue as to read it with understanding, expression is given to convictions not formed hastily, but after much deliberation. If children whose ordinary language is Welsh are taught to read English only,
their minds can rarely be influenced, nor can much knowledge be given them in the limited period over which their school instruction extends. Yn unol â'r syniadau hyn, talodd Thomas Phillips ei hun i sefydlu ysgol yn Llanelyn ar gyrion y fenni, lle roedd yr addysg yn ddwyieithog. Mae un o'r Beiblau dwyglot, y Beiblau dwyieithog a ddefnyddio'r plant yn amgueddfa ar fenni o hyd, ac fe aeth ati hefyd i ariannu ysgolion eraill ar gyfer plant y glôwyr yn y cymoedd. Roedd Thomas Phillips yn benderfynol o amddiffyn cymeriad ag enw da'r Cymru fel cenedl. Dylid cofio cynlleied o bobl eraill o gyffelib gefndir ymdrafferthodd o gwbl. Bran wen oedd Phillips ymhlith i gyd gyfoethogion yng Ngwent ac yng Nghymru ben Baladur. Gellid anwybyddu dicter y Cymru uniaith, felly rhaid oedd protestio yn yr iaith swyddogol, yn iaith y cableddwyr eu hunain. Dyna wnaeth Thomas Phillips, ac mor ofer yr ymdrech, dylen gofio ein dyled iddo, dyle fod ganddo le anrhydeddus yn hanes yr hunaniaeth Gymreig. Ac i orffen, dyma ddyn o Llanelyn House, Tŷ Llanelyn, lle buodd Thomas Phillips yn byw gyhyd yr eglwys yn Llanelyn, a lle gafodd ei gladdu ym 1867. A dyna i fe. Diolch yn fawr am wrando. Wel, diolch o galon i chi am y cyflwyniad hynna, Frank. Oedd yn rhagorol, ni'n gwybod nesau ddim am Thomas Phillips, fel nifer iawn o gymeriadau sydd wedi ymddangos yn y gyfres hyn, yn y seminarau hyn, mae'n hynod ddiolchgar i chi. Mae cyfle nawr unrhyw un sydd am wneud sylw, ofyn cwestiwn, fel o'n i'n gweud ar y dechrau, naill ai wneud hynny trwy godi llaw yn rithiol, trwy ddefnyddio'r botwm ar waelod eich sgrin yn Zoom, neu i roi'r cwestiwn yn y chat. Felly nawr roi munud bach i chi i wneud hynny. Dwi'n gweld unrhyw beth yn y chat ar hyn o bryd. Lle bod chi'n brysur yn teipio fel dwi'n siarad. Tra hynny'n digwydd, ga i ofyn cwestiwn, Frank? Yn amlwg oedd Thomas Phillips yn amddiffyn y Cymru, yn amddiffyn yr iaith Gymraeg ac yn brwydro'n erbyn sylwadau sarhaus y llyfr Gleision, a amlwg gyda chysylltiad cryf gyda'r eglwys wladol. Oedden ni'n gwybod unrhyw beth mwy am i berthynasau gyda'r enwadau eraill, gyda ymneilltuaeth? Chi wedi sôn bod wedi amddiffyn yr ymneilltuwyr yn erbyn y cyhuddiadau wedi dod o gyfeiriad Lloegr. Ydyn ni'n gwybod unrhyw beth mwy am ei ymlyniad fel Cristion yng nghanol yr helbyl yma oedd wedi codi? Mae'n anodd dweud o rhan gyntaf i yrfa pan oedd yng nghanol yr erbylon gwleidyddol yna yng Nghasnewydd yn arwain at gwrthryfel y siartwyr. Ond mae yn amlwg yn ail hanner i yrfa fel petai bod e'n dangos cryn barch at yr anghydffurfwyr. Mae e'n wr eglwys Loegr fel oedd hi ar y pryd, i'r carn, does dim dwywaith am hynny. A mae e'n credu yn gwbl ddiffiant bod llywodraeth, bod sofraniaeth a'r eglwys Loegr yn mynd law yn llaw. Ond dyw e byth yn dangos ond parch at yr anghydffurfwyr. Ac wrth gwrs, dyna un o'r pethau oedd wrth raidd cynddeiriogrwydd yr ymateb i'r llyfrau Gleision, a bod hyn yn rhyw fath o gynllwyn ar ran eglwys Loegr, a bod rheini y comisiynwyr wrth gwrs yn Anglicanaidd uniaith. Ac wy'n credu bod Thomas Phillips hefyd yn ymdeimlo ar gamwedd bod Anglicanaidd yng Nghymru, bod y pobl yma wedi dod mewn fel comisiynwyr, a bod yr eglwys Anglicanaidd yng Nghymru yn cael yr un fath o gam ar anghydffurfwyr, ar
dudalennau y llyfrau Gleision. Enghraifft, roedden nhw'n hall iawn i feirniadaeth ac yn dirmygu Thomas Price Carnianog a'i ymdrechion yn Cwmdu i agor ysgol a buon nhw'n yr un mor sarhaus ynglyn ag unrhyw fath o glerigwr Anglicanaidd oedd yn bleidiol i'r Gymraeg, ond nhw hefyd dan y ladd yn y llyfrau Gleision. A felly falle bod yna ryw faint o cadw ochr yr Eglwys Loegr yng Nghymru hefyd yn rhan o symboliad Thomas Phillips wrth fynd ati i wrthweud cyhuddiadau llyfrau Gleision. Felly mewn ffordd, oedd e'n sefyll mas, chi'n gwybod, ymhlith y rai, falle yng Nghymru o fewn yr Eglwys Wladol, oedd eisiau, oedd yn falch i weld yr Eglwys yn Saesnigeiddio, a hefyd yn falch, chi'n gwybod, yn pitio tyfiant ymneilltuaeth, chi'n gwybod, ac yn gweld safle freintiedig yr Eglwys Wladol dan fygythiad mewn ffordd. Ie. Oedd e'n sefyll mas yn erbyn, oedd yn gwneud safiad yn erbyn dros iaith, dros Cymru, ond hefyd mewn ffordd dros y rai oedd yn ymneilltuo, chi'n bod oedd yn dewis llwybr arall o fewn y traddodiad Cristnogol, felly oedd yn bod yn sicr o blaid yr Eglwys Wladol ac o blaid y mynegiant Anglicanaidd o'r ffydd, oedd ar yr un pryd yn am roi ryddid crefyddol felly i eraill oedd yn gweld pethau mewn ffordd wahanol i fynd ati i fynegu ffydd ymddiffiant ac yn agored a llawn hyder felly. Oedd, ac oedd hefyd, mae'n rhaid cofio bod Thomas Phillips yn rhan o fudiad, falle taw mudiad yw'r gair anghywir, ond yn yfennu ar ardal ganol y 14eg ganrif ar 15, mae'n rhaid i ni gofio bod Thomas Price yn weithgar Carnianog, bod arglwyddau Llanofer hefyd yn weithgar, roedd yr hen bersoniaid Llengar ddim wedi darfod o'r tir mor bell a hynny yn ôl, ac felly roedd na fath o Anglicaniaeth oedd yn gadar iawn ei safiad dros y Gymraeg a'r pethau a'r werin yn rhan o'r traddodiad yng Ngwent ganol y 14eg ganrif ar 15, a Thomas Phillips, falle taw Thomas Phillips, bod yr gwleidydd Llanofer yn byw i fod yn 92 oed wrth gwrs, falle bod Thomas Phillips yn cynrychioli falle diwedd y traddodiad yna o Anglicaniaid oedd yn bybyr dros y Gymraeg a'i phethau. Gwych, ond mae'n rhagorol i glywed am y safiad hynny ac i ddeall, chybod, mor gymleth mewn ffordd yw'r darlun yn y cyfnod yma fel cyfnod hanesyddol arall am hwnni a chlywed am ei gyfraniad aruthrol felly diolch o galon i chi am hwnna. Dwi'n edrych ar y cloc a dwi'n credu bod falle bod rhaid i ni, dwi'n gweld unrhyw un arall am ofyn cwestiwn yn ei sylw, felly dwi'n credu byddwn ni'n gorffen nawr am ryw 5 munud gyda diolch diffiant i Ffranc am ei gyfraniad ragorol, a wedyn byddwn ni'n ail ymgynnull, gwedwch toc ar ôl 10 munud i 8 i groesawu'n ail siaradwr ni. Wel gyfeillion, croeso yn ôl i chi gyd. Gobeithio bod chi wedi cael cyfle i gael gwneud paned yn ystod yr egwyl ac yn barod i ail ymuno â ni am ein hail gyflwyniad heno. Wrth baratoi i gyflwyno'n hael siaradwr ni'r Athro E. Wyn James, mae'n rhaid i gyfadde, dwi'n credu bod angen fawr o gyflwyniad ar Wyn, gan bod wedi cyfrannu sawl gwaith yn barod yn ystod y fenter hon, Gofal yn Gwinllan, ac yn wir Wyn, heblaw Wyn, dwi'n credu ni fydd y gyfres hon wedi digwydd yn y lle cynta, a mae fe wedi bod fel pensaer i'r cwbl trwy gysylltiadau a'i frwdfrydedd a'i ysgol heictod, a ni'n hynod o ddiolchgar iddo fe am y gwaith mae fe wedi wneud i sicrhau llwyth yn y fenter hon. Ond heno ni'n croesawu fe i siarad am John Griffiths, yr Esgob Amgen, a'r Adfywiad Anglicanaidd rhyfeddol yn ail hanner y 14eg ganrif ar 15.
Cyn ymddeol, roedd yr athro emeritus Wyn James yn athro yn Ysgol y Gymraeg ym Mhrifysgol Caerdydd, ac yn gyd-gyfarwyddwr canolfan uwchefrydiau Cymru America y brifysgol honno. Mae'n arbenigwr ar lenyddiaeth a diwylliant y Gymraeg o'r 11 ganrif ar 15 ymlaen. Ymhlith i brif feysydd ymchwil mae'r emyn a'r faled, diwylliant Cymraeg De-ddwyrain Cymru, y mudiad i ddiddymu caethwasiaeth a'r wladfa Gymraeg ym Mhatagonia. Mae'n gymrawd o Gymdeithas Ddysgiedig Cymru, Cymdeithas Emynau Cymru a'r Comisiwn Baledu Ryngwladol. Bu'n gymrawd ar ymweliad ym Mhrifysgol Caergrawnt yn y flwyddyn 2004 ac yna yn ysgolor Fulbright a chymrawd ar ymweliad ym Mhrifysgol Harvard yn 2012. Mae'n fraint i ni gael eich croesawu chi yma heno Wyn, ac ni'n edrych ymlaen yn fawr at eich cyfraniad heno. Diolch o galon i chi. Wel, diolch yn fawr iawn, Ainsley, am cyflwyniad caredig yna. Ac ymddeiriadau i ddechrau fod gen i ddim o'r cyflwyniad PowerPoint uchelgeisiol iawn, diddorol iawn oedd gan Frank yn y sesiwn flaenorol. A hefyd ymddeiriadau byddai yn y sesiwn yma wneud llawer iawn o ddatganiadau ysgubol iawn. Bydd y rhain o'ch chi sydd yn gwybod mwy am y cyfnod yn siŵr o'i hymodi nhw. Wel, y pwynt cyntaf i wneud yw bod ni ddim yn argoeli'n dda iawn ar yr Eglwys Anglicanaidd yng Nghymru yn 1851. Hi oedd yr Eglwys Wladol mewn enw o leia, a byddai'n aros felly am ryw 70 mlynedd tan datgysylltiad 1920. Ond fydd yn gosod y cyfrifiad cyrfyddol yn 1851 pa mor wan oedd yr eglwys honno wrth ochr yr enwadau angydffurfiol. Ym 1851 roedd tua hanner poblogaeth Cymru yn mynychu lleoddoliad ar y Sul, ond o'r rheini dim ond un o bob 5, hynny yw ryw 20% ohonyn nhw, oedd yn mynychu eglwys Anglicanaidd, tra oedd y lleill, yr 80% yn mynd i gapeli angydffurfiol. Rhai'r annibynwyr a'r bedyddwyr a'r Methodistiaid, Calfinaidd a Wesleyaidd gan mwyaf. Ac roedd hyn, wrth gwrs, yn dangos y chwyldro crefyddol oedd wedi bod ar waith am ryw ganrif falle erbyn hynny. Yn enwedig yn sgil y gyfres gyson o ddiwygiadau efengylaidd a effeithiodd ar Gymru rhwng tua chanol y 19 ganrif a chanol y 14 ganrif ar 15. Hynny yw, diwygiadau a ddechreuodd yn benna yn yr Eglwys Wladol, wrth gwrs, gyda'r hyn ni'n galw yn ddiwygiad Methodistaidd, ond aledodd yn gynyddol wedyn i blith yr hen ymneilltuwyr, yr annibynwyr a'r bedyddwyr yn arbennig, o tua 1770 ymlaen yn fras. Mudiad diwygiadol hefyd y ddechreuodd yn arbennig yn y de ar y dechrau, wrth gwrs, ond aledodd yn gynyddol i'r gogledd, yn enwedig ar ôl i'r clerigwr efengylaidd Thomas Charles symud i'r Bala yn y 1780au, a throi'r Bala yn rhyw fath o bencadlys i ymgyrchoedd efengylu ac addysgu egnïol iawn ar draws gogledd Cymru. A Thomas Charles hefyd, wrth gwrs, arweiniodd y mudiad Methodistaidd a oedd hyd at ddechrau'r 14 ganrif ar 15 yn fudiad adnewyddol y tu mewn i'r Eglwys Wladol mewn enw o leia. Fe arweiniodd e'r mudiad yna i gymryd y cam anorfod ar lywer cyfri, yn gam anfoddog iawn ar ran Charles ei hun a llawer Methodist arall yn enwedig yn y de, a i ordeinio i gweinidogion ei hunan yn 1811 a dod trwy hynny yn enwad anghydffurfiol a gan chwyddo rengoedd o'r angydffurfwyr yng Nghymru yn sylweddol iawn. Bod eisiau pwysleisio, mae perthynas digon hylifol oedd rhwng yr Anglicaniad a'r Methodistiaid mewn gwirionedd yn hanner cyntaf y 14 ganrif ar 15. Yn enwedig falle yn Nyfed ac ym Mro Morgannwg, a digon enghreifftiau enghraifft o feibion Methodistiaid yn mynd y glerigwyr Anglicanaidd ac yn y blaen.
Ond canlyniad y cyfan oedd gweld capeli angydffurfiol nawr yn agor bob tua wythnos ar gyfer taledd yn y cyfnod rhwng 1800 a 1805 ar draws Cymru felly, ynddo fe? Wrth i'r rhan fwyaf o'r rheini a effeithiwyd gan y diwygiadau efengylaidd yma ymuno ar rhengoedd yr angydffurfwyr. Gan gynnwys y Methodistiaid erbyn hynny wrth gwrs. A gyda'r Eglwys Anglicanaidd yn dod yn fwy felly o leiafrif rhyfeddol yng Nghymru ac yn lleihau yn gynyddol felly hefyd o ran i dylanwad yn y gymdeithas wrth gwrs. A roedd ffactorau eraill ar waith hefyd oedd yn golygu bod pethau ddim yn argoeli'n arbennig o dda i'r Eglwys Anglicanaidd erbyn canol y bedwaredd ganrif ar 15. I nodi rhai o'r hynna yn fras iawn. Cymru wrth gwrs yn mynd yn Cymru geidwadol 1750 wedi mynd yn bur radicalaidd erbyn 1851 fel ni wedi clywed. Siartiad yn enghraifft o hynny wrth gwrs. Ac o'n i erbyn 1851 i ni ardrothwy mewn gwirionedd cyfnod o hegemoni y rhyddfrydol angydffurfiol. Yr hegemoni yma yn teyrnasu'n gynyddol yn ddiwylliannol ac yn wleidyddol yng Nghymru yn ail hanner y bedwaredd ganrif ar 15. A llawer o weinidogion angydffurfiol wrth gwrs yn arweinwyr amlwg yn yr hegemoni honno. Ac bod eithriadau ceidwadol a thoriaidd oedd y clerigwyr yr Eglwys Wladol at ei gilydd, yn perthyn mewn gwirionedd i'r hen strwythur hierarchaidd, lle roedd y sgweier ar y ffeiriad yn bartneriaeth lywodraethol yn ei cymunedau. Y hen hegemoni felly oedd yn cael ei ddisodli'n gynyddol gan yr un newydd angydffurfiol rhyddfrydol wrth i'r ganrif fynd yn ei blaen. A'r capeli wrth gwrs hefyd yn sefydliadau llawer iawn mwy democrataidd mewn enw o leia na'r eglwysi plwy ar hierarchiaeth Anglicanaidd. Beth arall sy'n wir am y bedwaredd ganrif ar 15 yn ei gweld twf arwyddocaol yn yr ymdeimlad o wladgarwch Cymraeg. Nawr roedd yr Anglicaniaid eto, fel ni wedi clywed yn barod, yn ddigon amlwg yn yr adfywiad Cymreig yn hanner cyntaf bedwaredd ganrif ar 15. Yr hen bersoniad Llengar wrth gwrs yn ymgorfforiad o hynny, a'i diddordeb mawr yn mudiad eisteddfodol, Cymreigyddion y fenni ac yn y blaen. Ond fe welwyd newid arwyddocaol tua chanol y ganrif. Roedd marwolaeth Carnianog yn 1848 yn ergyd fawr mewn gwirionedd i ddylanwad ac ymwneud yr Anglicaniad yn lliwio ac yn arwain y mudiad cenedlaethol Cymreig yn y cyfnod yna. Fe i raddau heleth mewn gwirionedd o'r tua 1818 hyd at ei farw yn 1848 gallwch chi ddweud oedd y glid oedd yn cadw'r mudiad diwylliannol, gwladgarol Cymreig yma at ei gilydd ar draws pob math o raniadau cymdeithasol a gwleidyddol a chrefyddol ac yn y blaen. Fe welwyd hefyd arglwyddiad Llanofer yn colli llawer o'i dylanwad mewn gwirionedd o'r 1850au ymlaen. Ac wrth gwrs, bod nifer o Anglicaniad wedi codi llais yn erbyn ein syniadau Llyfrau Gleision, wedi clywed enghraifft amlwg iawn o hynny yn achos Thomas Price, roedd y ffaith mae eglwyswyr aluniodd yr adroddiad yna, a beirniadu wrth gwrs Gymraeg, beirniadu ymneilltuaeth Cymru a moesau merched Cymru mor llym. Roedd yr adroddiadau yna mewn gwirionedd yn darparu bwledi dir-i i'r hynna yn yr hegemoni newydd rhyddfrydol angydffurfiol yma oedd anseithi bwledi at yr Eglwys Wladol ac yn galluogi nhw i ffortiadu hi fel hen estrones gwrth Gymreig a gwrth Gymraeg. Ac yn gyffredinol felly, fe welwn ni yn ail hanner y ganrif, eto wy'n cyffredinoli fan hyn, ond ni yn gweld angydffurfwyr nawr yn disodli eglwyswyr fel arweinwyr y mudiad cenedlaethol Cymreig a datgysylltu'r eglwys yn mynd yn gynyddol uwch ar agenda y mudiad
cenedlaethol yna, ni'n meddwl yn enwedig yng nghyfnod Cymru Fydd ymlaen. Beth arall i ni'n gweld yn y cyfnod hyd at 1851 yw newidiadau demograffaidd aruthrol mewn gwirionedd yng Nghymru hanner cyntaf bedwaredd ganrif 15. Twf enfawr yn y boblogaeth, trefoli a diwydiannu mawr. Poblogaeth Cymru yn tyfu o ryw jyst ychydig dros 500,000 ym 1801 i ychydig dros filiwn erbyn 1851, dyblu felly. Ac erbyn hynny, 40% o'r boblogaeth yn byw ym Morgannwg a Gwent. A llawer ohonyn nhw, wrth gwrs, yn nghymwaedd Blaenau Gwent a Morgannwg. A fi cyn hynny, wrth gwrs, yn ardaloedd prin i poblogaeth. Boblogaeth wasgaredig yma, ac o safbwynt yr eglwys wladol yn cael ei gwasanaethu gan blwyfi eang yn ddaearyddol. A lle roedd yr ymneilltuwyr yn gallu ymateb yn eitha cyflym i'r newidiadau demograffaidd mawr hyn, doedd hi ddim nid felly oedd hi yn achos yr eglwys wladol a'i biwrocratiaeth. Rhywun yn cael ei atgoffa o'r parodi adnabyddus o'r emyn Saesneg Onward Christian Soldiers, os chi'n cofio, like a mighty tortoise moves the Church of God. Ac yn achos yr eglwys Anglicanaidd yng nghymwaedd diwydiannol y de yn hanner cyntaf bedwaredd ganrif 15, roedd y sefyllfa nid yn annhebyg i'r disgrifiad hwn am ardal Sheffield. Where the National Church required an Act of Parliament, a grant of money, an educated gentleman, and a crop of lawyers, the Methodists required only a friendly barn and a zealous preacher. Wel, ar ben yr ystyriaethau hyn oll, doedd yr eglwys wladol yng Nghymru ddim yn y cyflwr gorau yn fewnol hefyd. O gofio y math o bethau roedd clerigwyr Cymraeg Swyddefrog er enghraifft yn tyrannu yn ei herbyn, Saesnigrwydd, yr esgobion a'r rheinau uwch yn yr hierarchiaeth eglwysig, absenoliaeth, amlblwyfiaeth, nepotistiaeth, cyflwr gwael yr adeiladau ac yn y blaen. Enghraifft eithafol o ddifrifioldeb y sefyllfa oedd gweld un o esgobion Llandaf yn penodi ei fab 5 mlwydd oed yn gyfrestrydd yr esgobaeth. A hwnnw wedyn yn derbyn cyfanswm o ryw 40 o filoedd o bunnau mewn ffïoedd ar hyd i gyfnod hir yn gofrestrydd ac yntau'n absennol am yr holl amser yna. Wel, gallai un o arweinwyr y gad o blaid datgysylltu'r eglwys, Henry Richard, gwrs y ddaeth yn aelod seneddol rhyddfrydol dros Ferthyr yn 1868, mab i weinidog Methodist amlwg iawn o Dregaron, wrth gwrs, a Henry Richard ei hunan wedi bod yn weinidog Cynulleidfa Fawl yn Llundain cyn dod yn aelod seneddol. Felly fe dyrannu yn erbyn cyflwr yr eglwys wladol yng Nghymru, gan ei ffortiadu nid fel hen fam, ond fel hen lysfam, iddo fe, yn methu darparu a wy'n dyfynnu religious nourishment from her somewhat withered breasts. Ac wrth feirniadu, a gan ddadlau yn gryf, wrth gwrs, mae cyflwr gwael yr eglwys yng Nghymru, yr eglwys wladol felly yng Nghymru, yn gyfrifol fod y Methodistiaid, bobl fel ei dad ei hunan, ac angydffurfwyr wedi ei ymadel ei hi a wneud hynny'n anfoddog oherwydd cyflwr gwael yr eglwys. Gallai dyfynnu feirniadaeth i phlant ei hunan, bobl fel Thomas Phillips, yn erbyn yr eglwys wladol felly. Ond yn rhyfeddol, yn wyneb yr holl ffactorau yma rwy wedi ei raslunio nawr, yr hyn i ni'n gweld yn yr eglwys yng Nghymru o tua 1850 ymlaen yn fras, ac yn enwedig hefyd yng nghymoedd diwydiannol y De Ddwyrain, oedd rhyw fath o fywiogrwydd newydd yn Cynniwair. Yn wir, cymaint oedd yr adfywio brofwyd yn y cyfnod rhwng yn fras tua 1850 a 1870, fel y gallai sawl hanesydd diweddar i ddisgrifio fel
y cyfnod mwyaf ffyniannus a gogoneddus yn hanes Eglwys Loegr yng Nghymru oddi ar y diwygiad Protestannaidd, dweud mawr iawn wrth gwrs. Yr oedd, meddai Dieifion Evans er enghraifft, yn gyfnod Pentecostaidd. Nawr, mae'n gyfnod y gallu dweud amdani hi fod yr Eglwys yng Nghymru wedi profi adfywiad neu ddiwygiad Efengylaidd digon grymus ac yn enwedig o nodedig yng Nghymroedd diwydiannol y De Ddwyrain. Hynny yw, mae'n wir yn ehangach trwy Gymru, ond yn enwedig yng Nghymroedd y De. Nawr, mae'r gair Efengylaidd wedi codi sawl gwaith yn barod yn y sgwrs yma, a falle fod yn dylen i oedi i'w ddiffinio'n fyr iawn, felly, yn enwedig yn sgil y ffordd mae'n cael ei ddefnyddio yn America erbyn hyn yn ein dyddiau ni. Nawr, yn draddodiadol, mae Efengylaidd yn cael ei ddefnyddio i gyfeirio at Gristnogion Protestannaidd uniongred sy'n cael ei nodweddu gan 4 pwysles craidd neu pwysles canolog. A wy'n dilyn fan hyn diffiniad 4 ochrog enwog yr hanesydd eglwysig amlwg iawn David Bebbington. Un peth oedd yn wir oedd bod gan y Beibl le canolog fel yr awdurdod terfynol mewn materion ffydd a buchedd. Beth arall y welwn ni yw pwysles mawr ar farwolaeth Crist ar y groes fel yr unig ffordd i gymodi pobl a Duw. Beth arall welwch chi yw pwysles nawr bod yr angen i unigolion, bod ddim yn digon i unigolion derbyn credoau'r eglwys felly, ond bod rhaid iddyn nhw derbyn hynny'n bersonol yn y galon yn ogystal â'r pen os liciwch chi. Bod rhaid iddyn nhw ddod i ryw berthynas bersonol brofiadol a Duw ac a'r iachawdwriaeth. Hynny yw, yr hyn y newid chwyldroadol bersonol yma gallech chi alw yn droedigaeth neu'n ailenedigaeth. A beth sy'n deillio o'r 3 pheth yna mewn gwirionedd yw gweithredu ymarferol egniol yn ddyngarol. Hynny yw, chi'n meddwl am hanner cyntaf bedwaredd ganrif ar 15, pobl Efengylaidd oedd ar flaen y gad er enghraifft yn yr ymgyrchoedd i ddileu caethwasiaeth. Ac yn ysbrydol hefyd wedyn, mae yna weithgarwch mawr yn efengylu, yn pregethu, yn addysgu. Thomas Charles o'r Bala yn enghraifft eithriadol o dda o hynny wrth gwrs. Nawr, roedd y newid y brofodd yr Eglwys Wladol yng Nghymru yn yr adfywiad Efengylaidd yma rhwng tua 1850 a 1870 ac yng Nghymroedd y De yn enwedig felly, roedd yn digon syfrdanol mewn gwirionedd. Yn esgobaeth Llandaf, cynyddodd nifer y clerigwyr o 100 yn 1850 i 170 yn 1870. A llawer o'r cynnydd yna yn benodi curadiad oedd yn gweithredu yn y plwyfi eang yma felly, yn filwyr y groesgad Efengylaidd yna, meddai un awdur. Yn yr un cyfnod wedyn, yn esgobaeth Llandaf, gwelwyd codi 32 o eglwysi newydd, ynghyd â thraddodi rhyw 30 o ystafelloedd eraill ar gyfer addoliad Anglicanaidd. A fe welwyd cannoedd nawr yn tyrru i wrando ar y pregethwyr grymus yma oedd wedi cael eu penodi i swyddi yn y plwyfi yma yn blaenau Gwent a Morgannwg, mewn plwyfi fel Aberdâr a Chastell Nedd yn enghraifft. Nawr, mae'n rhaid cofio hefyd nad rhywbeth yn dod o ddim oedd y ffrwydriad yma yn y cyfnod 1850-70. Sawl elfen wedi blaenoriaeth tir. Mae'n rhaid cofio'r enghraifft bod yna
dwf cyson wedi bod yn yr adran Efengyledd yn yr Eglwys Wladol yng Nghymru yn y degawdau wedi'r Methodistiaid i gadael yr eglwys honno yn ffurfiol yn 1811. Yn wir, byddai'n well gyffelybu twf Efengylyddiaeth yng Nghymru a twf Efengylyddiaeth yn yr Eglwys Wladol yn benodol yn ystod hanner cyntaf bedwaredd ganrif y 15 ac yn wir cyn hynny o ran hynny i lanw'r môr yn hytrach na ryw lif mawr sydyn. Hynny yw, yr hyn o'ch chi'n gael oedd ton ar ôl ton diwygiadol. Pob un ohonyn nhw yn cyrraedd ychydig yn uwch na'r un flaenorol. Hynny yw'n adeiladu, os liciwch chi newid y ddelwedd, i adeiladu ar ei gilydd. Hynny yw, ar y tonau yma yn llifo lan y traeth fe bethau, ac yna'n cilio nôl rhyw gymaint, ac wedyn ton arall yn dod ac yn mynd ymellach yn agosach i'r lan. Ac yn y broses yna, mae'r enwadau angydffurfiol oedd yn elwa mwyaf o'r tonau diwygiadol yma, o ran nifer ymlynwyr ac yn y blaen, fe gafwyd twf cyson yn yr adran Efengyledd yn yr Eglwys Wladol hefyd. A mae rhywun yn meddwl am enwau amlwg iawn. Dim ond i nodi ychydig ohonyn nhw yn ei trefn amseryddol mwy na lai. Teulu Richards, Dar Owen, Carnianawg ei hunan wedyn, Ieuan Glangeirionydd, David Parry, y gloch arian o Lywel, y gloch arian oherwydd i rym fel pregethwr, yr Arthur E, John Hughes o Aberystwyth wedyn, a dim ond enwi rhai o'r bobl mwyaf amlwg ymhlith Efengylwyr yr Eglwys Wladol yn hanner cyntaf ganrif y 12 yna. Rhaid cofio hefyd bod tyndra ac ymgecri yn aml rhwng y gwahanol garfannau Efengyledd, yn y gwahanol, hynny yw, rhwng y gwahanol carfannau yn y gwahanol enwadau, yn wir tu fewn iddyn nhw o ran hynny. Ar faterion diwynyddol fel Calfiniaeth, natur Calfiniaeth, trefn eglwysig ac yn y blaen. Mae peryg i ni orbwysleisio'r gwahaniaethau hynny a ffido cofio bod y bobl Efengyledd yna yn unedig o ran eu credoau a'i pwysleisiadau a'i ethos sylfaenol ar draws yr enwadau. Mae'r hyn, a wy'n dyfynnu ar T.D. Jones fan hyn, mae'r hyn oedd yn nodweddu, meddai fe, lu mawr o Gristnogion Cymru ar draws y ffiniau enwadol yn hanner cyntaf bedwaredd ganrif y 15, a hynny'n gynyddol wrth gwrs yn y cyfnod hynny, a gan gynnwys llawer yn yr Eglwys Wladol. Yr hyn oedd yn nodweddu'r cyfnod yna felly, i lu o Gristnogion, oedd yr hyn alwodd T.D. Jones yn gonsensws neu yn gitgord Efengylaidd. A fel wedi awgrymu'n barod, fe allai'r ffiniau enwadol na fod yn reit hylif yn aml, yn enwedig rhwng yr Anglicaniad a'r Methodistiaid. Enghraifft o hynny, o'r gitgord Efengylaidd yma, mewn gwirionedd yw sylw gan glerigwr am yr ugeini o bobl oedd i gweld yn llifo i'r eglwys yng Ngogledd Ceredigion, adeg diwygiad mawr grymus 1859. Mae'n bwysleisio wrth sôn am y gair eglwys, meddai fe, nid yr eglwys wladol, dwi'n meddwl wrth hynny, ond eglwys Crist yn gyffredinol, meddai, ar draws y ffiniau enwadol, ac meddai, I am not so bigoted as to think that the Church of God is not among the Methodists, etc., though they differ from us in minor points. Nawr, fe ddigwyddodd diwygiad 1859 yng nghanol y cyfnod yma o adfywio mawr ar yr Eglwys Wladol yng Nghymoedd y De ac ymhellach na hynny yn y cyfnod 1850-70. Ac fe effeithiodd y diwygiad hwnnw'n arwyddocaol ar yr Eglwys Wladol, a nid yn unig yn y cymoedd hynny chwaith ond ar draws Cymru. Bydd wedi'r enghraifft fod Eglwysi Cymru ar draws yr enwadau nawr, ynddo fe, wedi ennill tua 100,000 o aelodau newydd yn ystod diwygiad 1859-60. A tua 20,000 o'r hynna, hynny yw tua 20%,
sef tua chanran mynychwyr addolrau Cymru ar y pryd, a tua 20% o'r hynny, 20,000 yn gymunwyr newydd i'r eglwys wladol. Ac yn wir, mewn llawer ystyr, fe allwch chi ddadle bod y cyfnod diwygiad 1859 a'r cyfnod y ddilynnodd hynny yn gyfnod o ben llanw ar dwf efengylyddiaeth yn yr eglwys wladol yng Nghymru, ac yn wir, i'r raddau helaeth, yn achos yr enwadau eraill hefyd mewn gwirionedd. Roedd ffactorau mewnol hefyd yn ogystal â'r symudiad diwygiadol cyffredinol fel petai yn hybu efengylyddiaeth yn yr eglwys wladol yn hanner cyntaf ganrif. Does dim amser ni fanylu ar hynny, ond gallwn ni nodi ambell ffactor fel parodrwydd rai esgobion ar ôl ar ôl i'r Methodistiaid adael yr eglwys wladol, parodrwydd rai o'r esgobion nawr i ordeinio pobl efengyledd a Methodistaidd i hargoeddiadau fel petai ymddygiad gwelliannau wedyn yn weinyddiaeth yr eglwys wladol yn sgil rai o'r comisiynnau eglwysig, sefydlu cymdeithasau fel y Church Pastoral Aid Society. Ac yn benodol yn achos esgobaeth Llandaf, cefnogaeth y diwydiannwr hynod gyfoethog hwnnw ail ardaloedd biwt i'r aden efengyledd yn yr eglwys wladol, a wedyn, wrth gwrs, penodi esgob o duedd efengyledd, sef Alfred Oliphant, yn esgob Llandaf yn 1849, a fe fyddai yno hyd at 1882. Wel, does dim amser nawr i fanylu ar y ffactorau yna, ond gwell cyn cloi, sôn nhw'n chydig bach am arweinydd amlycaf y criw yna o glerigwyr efengylaidd yng Nghymru diwydiannol y De-ddwyrain yng nghyfnod yr adfywiad yma o tua 1850 ymlaen, sef John Griffiths. Griffith heb yr es, sylwch. Does dim amser i fanylu llawer arno fe, a mewn un ystyr does dim angen oherwydd un o gymwynasau lluosog y parch Roger Brown, unrhyw un sy'n astudio efengylyddiaeth yn yr eglwys wladol yn y 14eg ganrif ar 15 yw fod Roger Brown wedi cyhoeddi cofiant swmpus i John Griffith. John Griffith, the unmated bishop, mae'r cwestiwn felly, yn y flwyddyn 2006. Mae'r brodor o Geredigion oedd John Griffith, ac felly yn dod o ran honno o'r wlad, mae Roger Brown yn ei alw'n Evangelical Heartland. Fe ath i'r brifysgol yng Nghaergrawnt, dod i sylw ar ail ardaloedd biwt a chael ei benodi'n ficer Aberdâr yn 1846. A daeth yn ddrwg enwog ar ddechrau yrfa, oherwydd ei sylwadau berniadol ar gyflwr moesol a rhyfeddol i blwy wrth awduron y llyfrau Gleision. Wnaeth Hugh Hughes yr artist gartŵn ohono fel blaidd mewn caich wedi diosg i wisg fel dafad yn cael ei brocio gan Ieuan Gwynedd. Arsyrodd wedi cythryddo'r ymneilltuwyr yn arbennig yn fwyaf oedd ei honiad, properly speaking, meddai, there is no religion whatever in my parish. Fyntau newydd gyrraedd yna mewn ffordd. Ond yn ei ysgrifeniadau, yr oedd John Griffiths yr un mor llym ar ddiffygion yr eglwys wladol ac yr oedd e ar ddiffygion yr ymneilltuwyr. Ac fe ath ati'n egnïol i ddiwygio ac i gydweithio yn fwy cyson hefyd gyda'r ymneilltuwyr gydag amser, i ddiwygio y sefyllfa yn ei blwy. Fe godwyd 2 eglwys newydd yn ystod ei gyfnod yn plwyf Aberdâr, penodi cynyddu nifer y ciradiaid o 1 i 3, ac cannoedd nawr yn cyrchu wrando ar ei bregethu grymus e. Gwelwyd datblygiadau tebyg wedi symud yn 1859 i fod yn rheithor Merthyr ac aros yna tan i farw yn 1885. Ac yn gan ddod yn amlwg iawn hefyd yn ei waith dyngarol ymhlith y dosbarth gweithiol
trefnu cegynau cawl enghraifft ar adegau o gynnu economaidd. Wel, roedd John Griffith yn gymeriad cryf a gwelwyd gwrthdaro gynyddol rhwngddo fe a hierarchu'r esgobaeth, gan gynnwys yr esgob ei hun ei gydymdeimlad cyffredinol ac y fyngylyddiaeth. Roedd e'n anhapus enghraifft a dewis John Griffith o guradiaid, llawer ohonyn nhw'n dod o Geredigion ac o ddosbarth braidd yn werinol heb lawer iawn o addysg ffurfiol, ond yn efengyledd ei hysbryd yn Gymraeg ei haith ac yn gallu bod wedyn yn reit agos at y bobl. Ac yn wir erbyn diwedd ei oes, mae John Griffith yn datgan ei gefnogaeth i ddatgysylltu'r eglwys, yn parhau yn ffyddlon ei hunan i'r eglwys Anglicanaidd. Os gai rhyw 2 funud arall, dwi'n ymwybodol o'r amser yn cerdded. Ond dim ond dylen ni nodi, wel, mae'n ddiddorol i weld John Griffith a nifer o'r clerigwyr efengyloedd eraill yma yn cael ei disgrifio fel rhai a mwy ganddynt y gyffredin ar angydffurfwyr efengylaidd neu cyd-eglwyswyr. Ac roedd hynny'n amlwg yn cael ei ddweud yn amlwg iawn am un arall o arweinwyr amlwg y blaid efengyledd yn esgobaeth Llandaf, sef John Griffiths. Sylwch, John Griffiths nawr, nid Griffith, a fi'n ficer Castell Nedd rhwng 1855 a 1896. Mae'n cael ei gymysgu'n aml iawn am y reswm yna, o'n nhw'n debyg iawn mewn sawl ffordd. Ddau ohonyn nhw, John Griffith a John Griffiths, y ddau o Geredigion, y ddau yn bregethwyr grymus, y ddau yn cyflawni gwaith diwygiadol tebyg iawn yn ei plwyfi. John Griffiths, Castell Nedd, yn amlwg iawn hefyd yn y mudiad eisteddfodol ac yn cydweithio'n agos iawn ar angydffurfwyr, yn pregethu enghraifft gyda'r mudiad ymysodol, y Methodistiaid yn ardal Castell Nedd, enghraifft. A hynny'n creu tensiynau rhyngddo ef hefyd a'r sefydliad esgobeithol. Ond bod dylanwad clerigwyr efengyledd Blaenau Gwent, felly a Morgannwg yn parhau wedi 1870, yn parhau yn achos John Griffiths ei hunan, David Howell wedyn, i chi'n meddwl am David Howell Llawdden, William Evans, Rhymni ac yn y blaen. A'i dylanwad nhw yn gymorth i newid y sefyllfa eglwysig erbyn 1901. Hynny yw, yn 1851 o bob 5 o ddolwyr Cymru oedd yn Anglicaniad, erbyn 1901, 1 o bob 4. Ond roedd ei dylanwad nhw yn lleihau yn arwyddocaol yng Nghymroedd y De. Bob un yn ei tro yn ar y bach yn cael ei disodli yn ei plwyfi gan ractariad, dan ddylanwad trydydd ar ardaloedd Biwt, oedd yn cefnogol i'r tractariad yn hytrach nac i'r efengylwyr fel ail ardaloedd Biwt. Nawr, gobeith y clerigwyr efengylaidd oedd y byddai'r diwygio eglwysig a'r adnewyddiad efengyledd, roedd yr eglwys wladol yn ei profi yn y cyfnod na'r 1850 70 yn fodd i ddenu'r Methodistiaid a'r angydffurfwyr efengyledd yn ôl i'r hen fam. Hynny yw gwireddu hen ddyhead Daniel Rowland, mae'n debyg, o weld y gwenyn efengylaidd angydffurfiol yma yn dychwelyd i'r cwch yr hen fam, fe betai. Ond yr hyn ddigwyddodd, wrth gwrs, oedd gwnaeth trwf tractariaeth wedyn, a disodli y rhan fwyaf o clerigwyr efengyledd Cymroedd Gwent a Morgannwg. Hynny yw, tractariaeth y pwyslais mae'r traddodiad, os ni'n meddwl am stôl drithroed yr ysgrythu'r traddodiad a'r rheswm, a rhai oedd yn pwysleisio traddodiad yn fawr iawn. Roedd nhw nawr, y tŵr tractariaeth yma. Fe ddaeth hynny a diwedd i freuddwyd yr aden efengyledd o gael denu
yr angydffurfwyr a'r Methodistiaid Efengyl yn ôl i'r hen fam. A hefyd, wrth gwrs, rhoi hwyliau mawr, y tŵr tractariaeth yn rhoi hwyliau mawr yn yr ymgyrch i ddatgysylltu yr eglwys y gododd stem yn gynyddol o tua 1880 ymlaen. Wel, diolch yn fawr i chi am wrando. Diolch o galon i chi. Unwaith yn rhagor, Wyn. Ni wedi cael 2 gyflwyniad rhagorol heno, wedi agor cymaint o dir, a dwi'n siŵr yn ystod y sesiwn paned a chlonc bydd yna llawer iawn i'w drafod. Ond yn sydyn iawn, dwi'n gweld bod amser yn cerdded. Oes na rhywun sydd am wneud sylw neu ofyn cwestiwn yn y brif sesiwn? Ac os na, newn ni gadw'r sylwadau a'r cwestiynau i'r sesiwn bydd yn dilyn. Dwi ddim yn gweld unrhyw sylw yn y chat na unrhyw law i fyny ar hyn o bryd, felly mae'n siŵr bod nhw'n cadw eu cwestiynau ar gyfer yr hanner awr nesaf. Ond yn sydyn iawn, llai ofyn, Wyn, o ran, o'ch chi'n gweud bod gan rai o'r efengylwyr yn yr eglwys wladol dipyn iawn o dir cyffredin gyda'r angydffurfwyr efengyledd. Chybod yn falle'n cytuno ar dadansoddiad pedairochrog yna o hanfod efengyliaeth. Ond eto i gyd, roedden nhw'n parhau'n ffyddlon i'r llyfr gweddi, mae'n debyg. A oedd hwnna yn rhywbeth oedd falle'n yn nodweddu eu hymlyniad nhw i'r fenter efengylaidd, os ai wedi hynny, mewn ffordd o ddim yn bresennol ym myd anghydffurfiaeth. Ie, mae hynny'n wir, ac wrth gwrs, ffactor arall sydd ddim nodi oedd y peth arall sydd yn digwydd erbyn, os ych chi'n meddwl am y stôl trifflig yma, hanfodion Anglicaniaeth med rhywun fel Rowan Williams, a gallwch chi ddadle ar un lefel yn hanfodion pob Cristion, sef y rhyngweithiau yma rhwng yr ysgrythyr, y traddodiad a'r rheswm. Beth sy'n digwydd, wrth gwrs, yn y cyfnod yma, gallwch chi ddadle, yw bod yna bod adain efengyledd, adain tractaraidd ac adain fwy rhyddfrydol hefyd yn cynyddu a sosialaeth yn cynyddu. Felly mae yna beginni'n fwy yn digwydd. A hynny, fel fi wedi awgrymu i raddau, yn prysuro yr ymgyrch tuag at datgysylltu. Ond mor bell yma oedd y bobl yma'n ffyddlon i'r eglwys. Oedd rhai o'n nhw erbyn y diwedd yn dweud fydd yr eglwys ar ei hennill o gael ei datgysylltu. Ond wrth gwrs oedd y llyfr gweddi, fel oedd yn wir am bobl, pan ych chi'n mynd nôl i'r Methodistiaid y 19af ganrif, fel nhw'n ddigon hapus ar llyfr gweddi. Ac erthyglu'r eglwys Loegr ac yn y blaen, oedd dim byd yn groes rhwng hynny a'i hefengylyddiaeth nhw. Mae hynny'n hynod ddiddorol. A bydd yn ddiddorol gweld yr hanes yn datblygu yn y sesiynau gawn ni flwyddyn nesaf i gael gweld mwy am dylanwad tracteriaeth a'r mudiad rhyddfrydol chi'n sôn amdano fe, a hefyd mae'n debyg dylanwad amheuaeth sy'n codi wedyn yn sgil y ryfeloedd byd a hefyd o ran ysgolheictod beibledd sy'n codi cwestiynau ynglyn â pa mor hanesyddol yw'r hanesion y gewn ni yn y Beibl a codi amheuon y meddwl pobl. Felly mae yna fawr iawn, a mae'n ddiddorol clywed am ddechrau'r pegynnu yma sydd yn bendant wedi bod yn rhan o'n hanes ni, wedig yn ystod yr 20fed ganrif. Felly, diolch o galon i chi, Wyn, a diolch o galon i chi, Ffranc, am 2 gyflwyniad hynod o ddiddorol sydd wedi taflu golau ar hanes y meddwl am y llyfr Gleision yn gyfnod
clyddus yn hanes yr eglwys wladol, ond eto da yw clywed hanes rhywun fel Sir Thomas Phillips yn dadlau o blaid y Cymru, o blaid yr iaith, ac yn erbyn sylwadau sarhaus yr llyfrau Gleision. A wedyn, wrth symud ymlaen i sôn am y cyfnod o adfywiad anusgwyl braidd yn hanes yr Eglwys yng Nghymru yn ail hanner y bedwaredd ganrif ar 15, da clywed am argyhoeddiad ac ymlyniad clir yr Efengylwyr yn barod i sefyll dros yr hanfodion hynny o'r ffydd, y sylfaen pederochrog soniwch chi amdano Wyn, ac yn dod a syndod ar ryw adfywiad newydd i fywyd yr eglwys wladol, hyd yn oed wrth i brysuro tuag at y datgysylltu. Felly, diolch o galon i chi'ch dau. Ni'n edrych ymlaen nawr at y sesiwn paned a chlonc. Felly, da chi aroswch gyda ni am hanner arall i gael sesiwn mwy anffurfiol. Dwi'n siŵr bod yna gwestiynau mawr yn pentyrru i'r ddau siaradwr. Ond am y tro, diolch yn fawr iawn i chi. Cyn gorffen yn ffurfiol, ga i atgoffa chi, hon yw'r sesiwn ola yn yr 8fed gyfres, ond dwi'n falch iawn i ddweud bydd y 9fed gyfres yn dechrau'n fuan iawn wedi'r Nadolig, ar y 5 ar 20 o Ionawr. Bydd y sesiynau yn ystod y gaea'r Gwanwyn yn digwydd ar fore Sadwrn. Felly dyna yw'r drefn ni wedi dilyn dros y blynyddoedd diwetha. Felly bore Sadwrn yn dechrau ar y 5 ar 20 o Ionawr, a gallwch chi gael mwy o fanylion gan Anghalad Geirlad yn Athro E Sant, ac i rai ohonoch chi sydd eisiau wedi tanysgrifo i'r cylchlythyr, bydd y manylion eich cyrraedd chi yn fuan yn y flwyddyn newydd. Ond am y tro, diolch yn fawr iawn i chi gyd am ymuno â ni, diolch yn enwedig i'n siaradwyr ni, am ein goleuon ni, a i chi gyd, pan ddaw, Nadolig llawen iawn i chi a blwyddyn newydd dda. Hwyl fawr i chi am y tro.